ar sóilh támuid gachéine ar fudfad na cruine sána in ar mailte bhór na frídíní vírus coronach. So is our content chun iadhanniu go chun léamh fuhu. So seo lear Cogadh na bhrídíní agus taspáin sé dún catáid táúnt in ar gorp nar haon frídíní ar nós vírus isteach áning. Tá isteach agus feicimí cad a thárlóig. Eoin Ólaí Cogadh na bhrídíní bheith ar Eoin an sin agus é tríd agan in na frídíní na cholaibh mór. Feicimí conas mar a airóig leis. Hey, man, tarlom. Cús over. Dús spóra. Ba iad na dochtdóirí an Rupert Negus agus Helena Scott a thug chorla, buchas de bhíomh French, dailteigh Walker books an léir faoin titl I Know How We Fight Germs, Kate Rowan a scríomh, Catherine McCune a wasig, agus ba I móir I bhacín a rinne an leagan gailge ar son an gúm a dailteigh a scéalge. Shoo! Lig Eoin shre olvor. Gee a lin a Eoin sa Mham. Nach bhfuil círsóir agat, leis sin háring sí círsóir as a póca féin agus glan sé a thrón. Gurh maith agat sa Eoin agus lig sé shre eile. Shoo! Tá slide-on art sa Mham. What's fair her mammy? Glán a shrón. Eoin. Shre. Shoo! Agus an círsóir solach is, yeah. Tá sa Eoin agus tuigim cén fá a Mham ag sreathartach nuair bhíonn slide-on orm. Nuair a ligam shre séadam frídíní an slide-on as mo cholinn. Séadan tú cínte sa Mham, agus mar sin a héin na frídíní ó ghine go duine. Sin é an fá ar cheartid breth ar an trá I gírsóir, má héin na frídíní sin fadla duine eile seans go deochaigh slaidean ar siúd freisin. Well, tá sé sin á amhail amach inis nach bhfuil. Ó, sa Eoin. An mar sin a tháinig an slaideán orm féin, is tócha é sa Mham. Is tócha gur ó ghine éigean ar scoil a fuair tú é. Ó fair, cailín sin ag ligean shre. Shoo! Beidir gur an sin, a bhór sé a chláideán. Zeg her mammy, tochel sa gáidín. Agus an cát, sail bog ag an gat sin nach bhfuil. Dála mai faoin na frídíní ar scoil sa Eoin. Dearm a bhúnteoir gur féidir le duine frídíní a héide ach ar fad a bhaid, suas le 10 méadar. Ach ar fada é 10 méadar gan áras sa Mham. Sin fad 3 elephant ina seasamh as a chéile ina líne. Feach. Hain a dó a 3. So má scéal tú sreach mór déiteach an frídíní eitiil tríd néir. Chó fada le sin. Rinne Eoin góire. Níor bhá luma bheith in aice le elephant nuair lici sé sreach. Nad an rochach siad sin, níos fuidir ná 10 méadar. Shoo! Déach Eoin ar a círsóir agus ar sésin. An féidir na frídíní a eicáil. Ní féidir sa Mham, tá siad ró bhídeach. Fiú na frídíní is smó, tá siad chomh beag sin go rachaigh na 100,000 díobh ar mhórdóir dóige. Ní féidir iad a eicáil ach faoin microscóp. Ar an dochtúir an sin agus ag brenn ar frídíní tríd an microscóp. Cur mé geall go bhfuil 1,000,000 frídíní onamsa sa Eoin, na billiún sa Mham. Ach ní aimimid tinnis ó na frídíní go léir, nuair éiríomid tí churann ar gullan cá ar na frídíní dána. Tá is aga mé sin sa Eoin. Tá rud éigean mo chud fulla a churann cá ar na frídíní. Sé ceapan sé beidir gur le chlaimh a churann siad tríd ar na frídíní. Tá ceart agad sa Mham. Isce atá I leite do chud fulla, ach tá rudaí eile san uil freisin. Tá cealla intí, full chealla dearga agus full chealla bána, agus giotaí de chealla a thugtar plátíní orthú.
so féach. Éisce plus foilsitheoir dearga plus foilsitheoir bána plus plátíní sin foil atá ide charp. Sin simú nach bhfuil. Cihí teochanis. Agus an mar gheall na foilsitheoir dearga atá dath dearg ar chud fola sa Eoin. Se sa Mham. Agus iad na foilsitheoir bána a scriosann na frídíní. Déanann siad ceimiceáin speisialta a scriosann na frídíní. Bheith ceimiceáin agus scrios na droch frídíní seo atá do chorp. Agus go dtiocfaidh bise chort a rís. Má hiad sa Eoin, má ráin na foilsitheoir agus lí sé sra eile. Sé fós tí nach bhfuil. Barde do chót a chorart sa Mham, cabhraíonn teas le trid in éideann sleidáin. Tá go maith sa Eoin, ach tá droch frídíní eile ann freisin nach bhfuil, mar nuair a bhí an dealg nach orm, dúirt an dochtó go raibh frídíní na neilgní anm. Frídíní dealgní fecht an spotí dearg ar fudda. Chorp. Víras agus frídíní eile. Dúirt go dainn sa Mham. Tá a lán cineálacha frídíní ann agus oibríonn siad ar bhealaí éagsúla. Deir na hólathe gúil rá grúpa díobh ann. Víras a thugtar ar grúpa amháin acu. Is víras iad frídíní an sleidáin agus frídíní na neilgní. Víras an sin agus na cín eile. Se sa Eoin, ach nach bhfuil frídíní ann freisin a dtugtar nó focail éigean mar sin orthú. Bactéir sa Mham. Grúpa eile frídíní iad sin. Is even le bactéir salachar. Má éhann tú bíos salach, nó mar a níonn tú de lámh a ribh bit féilí, tugann sin seans de na droch bactéir dulaisteach i do cholainn. Ghlan Eoin a thrón. An scriosann na foilsitheoir bána na bactéir freisin a díomhraigh sé. Scriosann siad iad ach ar bhealach eile sa Mham. Nuair éiríonn le droch bactéir fáilisteach i do chud fola tagann na cealla bána agus alpan siad iad. Má hiad sa Eoin, má ráin na foilsitheoir fech. Agus fech. Geallóg agus cíonn tá thar chuní de ithe is. Yum. Cén áit ar eolaim tú faoin na bactéir sa Mham. Thaispeáin Eoin a uileann de. Ládar hit mé ar scoil, ghlan an múnteoir an salachar as an gná, agus chuir sí unga orthaí chun na bac rudaí a bharú, na bactéir sa Mham. Se sa Eoin. Dúirt an múnteoir go gabhrach an tunga chun na bactéir a bharú, agus an sin go bhfásach garb chun iad a chineál amach. Níl sa ghearb a dúirt sí ach foiil atá éirithe cruathe. Sin é áid a dagant na plátíní isteach sa scéal a bhín ag Mham. Tagann na billiún plátíní agus foilsitheoir dearga le chéile in éon charn amháin agus déanann siad garb. Feic so tá a chracan an sin agus an fulladáin díor taobh hir sin an dromchla agus feic tá tú tríd gear isteach tríd ní chracan agus níos tagann an fullamach sa fáil agus líanann na plátíní sin iad na rudaí beaga buí sin agus na foilsitheoir dearga agus déann siad le chéile agus nach féidir le níos mó full dul amach an peall agus an siad fásan an garb trimín siad an sin agus sin an garb agus sin iad na foilsitheoir bán an sin ar aglan na hagla an éiríonn léinn bactéir teacht isteach agus go féidir le iad alpa isteach. Tuigim sa Eoin, agus nuair a chneasaíonn an cracan titan an ghearb. Sin an fá gur gár cnéacha a chineál glan agus gan peocha ar gharba sulla míonn siad ré le titam sa Mham, chun nach méid bailach isteach ag na droch bactéir. Tá is sin agam sa Eoin, agus málam a bheith ag peocha ar gharba.
Fein na bacte na droch bacteria an sin agus í bris isteach sa garba. Fe caisleán na hiilena. Agus fe an garb an sin. Agus iad é chur sríon ar na bactéir teach de isteach sa chorp. Ní droch bactéir, gach bactéir sa Mham. Bhín bhfactéir istigh anad ag gcónaí. Cabhraíonn siad chun tuachainneáil foláin, agus bín bhfactéir I mí áirithe, cáis agus iógart mar hampla. Cabhraíonn bhfactéir freisin le hithe na gáirdín a chuineáil maith. Sa fé, bín bhfactéir sa cáis, rán, glasraí, iógart. An bhfuil ihir wa aginge sa Eoin, tá sa Mham. Sin é an fá a mín glasraí bratha agin. Léig Eoin osna. Spináiste mar hampla is dócha. Ní dólam go daithnín an spináiste leit. Cad a ceap sibse? Fech an cat. I gimmert le seilmide. Tá an ceart agad sa Mham. Siú! Léig Mham, sre olmhór. Ó, díalinn amháim sa Eoin. Cuimhnig ar na frídíní, nach bhfuil círsúr agat. Ó, agus fech ar Eoin, tá sé géirí. Círsúr a thuairt de. Nead a bhór Mham an sláidán. Ó, Eoin níos luaithe sa scéal. Well, so fech, dáil mé beagán faoi. Cogadh na bhFrídíní, bactéir, vírus, agus is rudí difriúil iad, agus na fuilcheala bána, agus iad cína chun siad scris orthú, agus go bhana mudna ceart go leor. Súil an gur hainte sin scéal sin libh, agus dulach an seo, agus tá mé snú scéal eile léamh díobh go luath. Slán!